Ya. Sama siapa? Itu jelek. Lawan. Kan kakak bilang lawan. Ayo kalau berani. Nah, ikutin Ayo. gua. Ada apa? Wih. Udah. Udah. Ya. Ya. Sama siapa? Itu jelek. Lawan. Kan kakak bilang lawan. Ayo kalau berani. Nah, ikutin Ayo. gua. Ada apa? Wih. Udah. Udah. Ya. Udah. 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 Mendingan kamu daripada kayak gitu, mendingan kamu. Buset, si bolot bener-bener deh. Muka orang. Udah. Udah. Daripada kalian berantem, udah mendingan gini. Mendingan kalian semua temenin saya aja, ya. Iya. Sekarang New Star bagi-bagi rezeki. Ayo, Pak, baca dulu pantunnya. Udah, kan udah, Lu ceritanya suruh- udah. Ini suruh kuis baca ya. Kalau berjalan. Sama. Pak, Lu juga kalau mau nangis begitu prok nangis. Ini mah udah dipukul baru nangis. Oh, baru Oh, coba nangis Kalau lagi, ya, nangis ya, lagi. Bu, ya. Kalau berjalan namanya kalau berjalan kita memakai kaki. Ya, Kalau melukis, kita pakai tangan. Nah, terus? Melukis pakai tangan. Kalau melukis namanya seni. Siapa yang mau dapat rezeki? Ya. Datang terbang sini. Ya. Bener nggak pantunnya? Apa bagaimana? Bener nggak pantunnya tadi? Bener. Coba apa katanya? Coba. Ayo pantun. Ayo pantun. Apa katanya? Pantunnya gimana dia? Kalau Nangis dulu dong, nangis dulu dong, nangis dulu dong. Gini, kalau ikutin. Kalau jelek, jelek, pulang sono. Ya. Kita ada hadiah Rp2.500.000 ya. Cuma dari RCTI. Jangan lupa passwordnya saat saya bilang New Star RCTI. Lalu dijawab. Halo. New Star RCTI. Iya. Iya. Tanya. Tanya, tanya. Rina, Rina coba. Ah, Mbak, halo. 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 Dengan siapa di mana? Nggak ada yang halo begitu. Halo, halo, halo. Dengan siapa di mana? Dengan Rudi di Padang. Bapak Rudi di Padang. Iya. Bapak Oh, Pak sudah Rudi. sahur, Bang? Ya. Lu kayak boneka tuh begitu. Hei, hei, hei. Pak Bulat. Pak Bulat. Berat, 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 Ya berat, berat, ilah. beneran, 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 beneran. Makanya lu sih. Berat, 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 berat. Biarin aja dia keberatan. Biarin aja dia keberatan. Ruben ada pantun. Iya, Lu Pak. bikin nafsu si Pak. bolot aja sih. Ada pantun. Ruben. Iya, Bapak ada pantun apa pantunnya, Pak? Iya. Dari Jateng ke Kota Maluku. Hah. Nah, Si Ruben ganteng tapi nggak laku-laku. Bales dong. Pak. Pak. Iya, Ruben. Si Rina pakai bikini tapi makan ikan pari. Biar kayak begini juga banyak yang cari. Ya Allah. Bolot. Oke. Au, au, Ya, au, au. baik. Pak. Pak. Ya. Bapak dengan ini. Pak. Yo. Bapak dengan pertanyaan dari saya ya, Pak. Ya. presenter program berita RCTI yang bertajuk. Kenapa lo? Kenapa? Enggak, dia masuk ke dalam itu, dia kentut sendiri, nyium-nyium sendiri. Gitu jadinya. Enggak lo. Ah! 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 Lu sambil tiduran di depan sini dong. Sambil tiduran gitu santai kesannya. Iya, Nah, gitu, nyender, nyender. Nyantai, nyender. Nyender. Ya kan? Ini ya pakai. Udah kalau dibenerin masih bolot, hancur Nih. aja lu. Lu tiduran gini nih, nih. Udah deh. Oke. A. Pilihannya A. Seputar Indonesia. B. Seputar Nusantara. C. Seputar Udah, kepanjangan. seputar Taman Ria. Seputar Indonesia. Seputar Indonesia. 2.500.000. Ya. Pak, jangan lupa ya untuk pemenang hadiahnya nanti dipotong pajak dan hadiah persembahan dari RCTI. Ayo. Baik, nanti kita kembali setelah satu ini tetap di New Star. Baju baru alhamdulillah dipakai di hari raya. Tak ada pun tak apa-apa, yang penting amal ibadah. Oh iya. Oke. Baik, berarti segera dikirim aja ya. Oke, iya. Oke. Baju satu truk akan dikirim lagi. Satu truk akan Semua akan dikirim. kita bagikan buat di hari raya nanti. Wah, tapi ngomong-ngomong Ya. ini belum ada yang beli padahal kita udah sell loh. Enggak, berarti memang selnya itu harus kita tambahin lagi. Coba umumkan. Umumkan ke seluruh dunia bahwa kita mempunyai diskon besar di sini. Pengumuman. Bahwa butik kami, apa namanya ini? Butik New Star. Butik New Star mengadakan sale besar-besaran. Silakan datang. Wah, hei, lihat deh. Hei, aduh, tuh kan. Hei, satu-satu ya. Ya. Satu-satu dong. Ayo. Aduh. Aduh. Ah, gila. Balikin lagi. Balikin lagi, karena Hei, gua tanya. Hei, mudah-mudahan ya, lu yang bawa baju gua tadi yang lu buang pada buang-buang air. So muji gua cakep, wih. Enggak, tar dulu. Lu di sini kan kelihatan, gua di sana kan nggak kelihatan sama kamera masih diserang. Pasal lo. Lah gua udah sengaja melipir-melipir ke sini. Tuh mbak-mbak tadi di sini malah reot, blotak. Ini sel apa ini? Ini membuat tempat kita menjadi tidak maju. Lihatlah penampilan kita. Apa kita? Lo, Betapa malang nasibku semenjak ditinggal babu. Lu, tidak lu. Gak bisa. Ini kita kalau butik kita adain sel besar-besar. Aduh. Aduh, mulai lagi. Aduh. Mas, tadi mukanya kotor, perlu disapu. Nggak usah disapu. Kurang ajar lu ya. Kok berantakan sih, Mas? Apa, Mas? Sini deh. Rambut gue mana sih? Ada Sini. apa? Aku punya mainan. Kamu kalau ngelihat butik yang kotor begini, kamu harus rapikan dong, segera. Oh, ini butik. Tong sampah. Pakai nanya lagi. Mbak, ini kasih tahu dong tukang sapunya. Kamu sini. Kalau mau Apa, nyapu Mbak? itu yang benar. Coba kamu sapu di situ ya. Coba Oke. kamu sapu. Lu ngapain sih gua kesini, lu kesini ah? Gua sebel kalau sama dia. Kalau Sini. kalau nyapu itu yang benar.